Anis Tom áras an bhulan sa bhulan gearach agus Tom a coinse cummiris líon ón áras agus ceoltas ceoltóirí éireann a cummiris fád go dtí an chláir? Well, I mean, my good darn, agus tá fáilte rád freisin. Ok, gormuid an féidir a cummiris ancient dar néistóirí a madia clia dóibh siúd a nachhfuil ar an álas faoi cad é áras an bhulan agus an bhainte tá go leis. Well, is mis coithíreach an board agus de bhí reint daoine lom reint bliana hin mehan an bhuilean agus de bhunimid an it seo is le cólachan an hir bhí sean garam scoil atá ann ag de husnig an lár an seo a ráiste gáhíle is a dé agus tá sé ag dul chun cin ón am sin agus tásúlagam nuair atá an pandemic hart go maiid gnótha go ríis ó tá sé tám dóchasach mar jouler sin. Ok, agus is ónid de ceoltas ceoltóirí éireann an raibh tú ag obair nó bainteach le ceoltas ceoltóirí éireann tríd de héal ar fad? Níró, dír leabhar sa mar acu orm nuair a bhí mé sa seanad bheith imchorthíoach ar an mód agus bhí sé sin aráis nuair a bhí leabhar agus mé héin na seanad éireann agus mar a dúras hena féin de bhunimid an board an sin agus tá matú an úlán a láthar an seo agus sé mat an rúnaí an board agus ristard de stoc tá ristard ceoltóir tradiisiún th bar ar fad bhí sé reachtra ar an onid seo raibh John Green agus tá sé ag obair sa Cartland an seo de fuair mar a lán rudaí ó duine híos a gunda Longford agus tá sé ag obair ar na rudaí sin ag an am seo agus saoríte go mbeidh sé ag obair ar feadh cúpla bliain mar de fuair mar a lán rudaí ó an duine sin ag gunda Longford. Ok, lean is right. A féidir beagán í fiúr féin inse dún ar a hall? Ceart go leir mis ristard de stoc ceoltar de heas éigen mé agus buinte gom le blianta nús le chualtas ceoltóirí éireann bhí mé gobar an seo mar reachtar ar feadh tamil mhaith agus tá mé sa Cartland mar a dúirt Camillus leat hena agus bhí buinte gom tá ceangail gom leis le costa na phléa mar sáildit beag fleithceáil na hÉireann arsúil an seo an blion fithe dó. Bhí sé le bheith goin an dá bhbliana taimethe roing ach mar dheall an pandemic ní mar an aon rud a dhéanamh ach tá na néalta ag scapa inis mar deartha agus tásúil go mbeidh fleithceáil th bar going an blion seo. An féidir at beagán í fiúr féin inse dún ar a hall? Well, is mis Matt Nolan. Is ó chun na gaillimh túisceart chun na gaillimh mé a hús, but tá mé an teach le breis agus scór blian inis. Agus bhí dúla am ingóning san Gaeilge agus san ceol agus istóigh go rá ceangail idir mé héin agus Conamara agus na háitiú sin hir go mórhhar i lán áran agus inis man. Sin an áit ar in áíann ar óla mé riint am chud Gaeilge. So nóair a thosaigh an áiteo áras an bhuilean, dír leabhras agus Camillus orm, bheith mar cuid den áit agus díad orm bheith mar rónaí den báir den seo. So sinnatá arsúil agam. Ó héamh an obair a bhíonn arsúil agam agus na sprocanaí dá bhfuil agam den áit seo, is dóthaí ba bhailim níos mó Gaeilge orbert san áiteo agus sa máile seo. Mar tá fe mar at all the change ans go bhfuil an Gaeilge mar buntlá ag comhaltas ceoltóirí éireann agus sin rud
ba bhhail am héin a chur an cin san nonan seo cho fad agus féidir an bíon rangnaí gaeilge agus córáil gaeilge ar siúlán. Agus na daoine atá gobar an seo agus cum le sé héin ar nóid. Bín si a géirí an gaeilge chur an cin an tam ar fad agus tá mé héin banteach lei sin agus tá hirirte sin cho fad agus féidir. Agus sé man an gghear an tainú bailí an air an ceapan leis an daonra timp 5 míle daoine agus tá gá ghil scoil ag an mún le bheith sa bhaile nach bhfuil? Tá sé an tain bailile sa tír a bhfuil rá bunscail lán gailgeán. Agus cai mé rá más féidir me rá go rá mé héin mar caithíirlach ar na cuistí bunathe ar an rá bhilscoil. So táid brodó leis sin go bhfuil sin agus cai mé rá chomáid chu fada sa bhainte le muintear an bhfuil an gcearr agus an tíad ar nóid le muintear na hir bhí. Tá meas acu ar an bhilge, an bheas acu agus caithí an áit seo bheith an sin dóibh a léid dóibh siúd chun cabhrú leo agus chun spás chur ar fáil dóibh siúd a bhfuil sim acu orbert agus chur an cin. Bhfuil mór an seans an héann tú le chuir na gghear blianta tá amachrán go méid gcuil choláiste sa bhil an gghear? Yeah. Sin cean an a rudí táid go bre faoi láthair, but tá sé Har a bheith deachar cean a bhúna. Tá sé sin fáite goin, but tá iiritas chuirthaí isteach ag an foras gcuil scoilena le haid choláiste gaeilge san bhfuil an gcearr agus táid a chur brú láidir lenúnach an ar an rion ceanna chur ar fáil doin. Agus tá an príomhhaimneach den bhóras pertrúnachta cuihín ó Hara ceapan sé. Tá sé a cánaí an seúnach bhfuil? Tá sé agus tá chuid fáistí tá si tríis dul tríd an choras scuil scoil an bunscoilin an seo. So tá anobair arsúlaige agus is le cuihín a táid taréis an íirtas a choristeach le haid choláiste an seo. Agus bhí a drithir an fear ortaí bhí sé in cánaí an seo freisin nach raibh? Bhí sé, cinnta na matá á Hara. An fear a bhín arsúil Cormac ó Hara sé. Fear a bhín ar an réún sin sa tróna. Cé cóg tábhachta nó fiúntaach don bhaile is atá an phlá ceol le bheith an seo im líne agus ceist mhór an sílan sibh go dúcaí sé an seo tar éis an pandéim? Well, tá mí landachas ach bhfuil láthair ach chun téirmí achnamíochta a lua d'artar go méid sé go deochach €50,000 isteach sa cheantar de bhar an phláb ar siúlahín. 50,000. 50 milliún ceartta marrá. Beidh idir leath milliún agus trí 4 milliún daoine ag teacht san réitna seachtainna sin agus beidh siad ag ithe agus ag gáil agus ag ceannach petrol agus ag beidh siad ag dacha seomrís na hóstáin agus gach ile gné de achnamíocht an bhaile beidh sé táhachtach dóibh. Agus sé an bhna gghear an áit inar bunaí ceoltas ceoltóir dhéar nach bhfuil? Bhaní sé a raisinéí chéige hémar a dúras hena féin. Agus is fear rá tá seacht anad réúnach quotas sa tíir seo. Tá aondeag anad outreach. Tugann sé servíisi do quotas agus an pobl gitete agus tá áhasar gach duine bhfuil an phlág teachtatí bhfuil an gcearr agus mar a dúras hena féin do bhanig an quotas an seo sa bhaile seo a raisinéí chéige héin. Tá sé agrathe ar fudan an dam i 50 tíorna agus bei na mílte daoine ar fud an dam ag teachtatí bhfuil an gcearr níos déine sa bhríon seo. Agus tá míad go léir ag súil an tam sin. Caithim me sé rá freisin gur an seas bhfuil an cearr
céad chuige slat ónáiste a buíoh an cóiltas agus in éad chuige héan bhí céad fleithceáil na hhéann ann. Beag ní raibh sé puoin den scéal atá sé inis. Choúidir beag a bhí ann ach as Great Oaks from Little Acorns Grow mar a d'irtar, agus sin an tús a bhí an cótas an seasamhfuiln cear an céad fleithceáil na hhéann. Tá is féidir ará freisin ag an am sin bhí cuasaí ceáil tíre na hhéann agus rince agus aráníocht. Bhí sé ar lag bhrí agus bhí daoine le fís an seasamhfuiln cear agus an maileach lia agus chunig siad an slí ina raibh rudaí ag dul agus bharrtaigh siad rud éigean í dhéanamh agus daoine an san iarmhí cosúil le Willie Reynolds an Pebre a Clúteach agus clannaí bhuineachán an seas an bhaile Gilgóirí iad ilig agus chuir siad san obair éachtach in áit chun an cóiltas a bhunú agus a leathanú agus is de bhar an obair sin an cóiltas mar atá sé inis. Ní féidir dearmar de dhéanamh an iradach an bhríon eile ar tháinig fleithceáil na hhéann go dtí an bhfuil an gcearná 63. Agus spéisi mar ceann na phléanaí ba bhócáil ar cheapin, mar bhí an tír a gahrú agus na sean phléanaí bhí an ribh sin is commórta siad den chuide smó a bhí an cheapin. An ceanna 63 ceann different ar fad a bhí an, mar hí go leor daoine ag tíocht weekend an waithbhí, hí an amseirítach ar fad I lár an Savra. Agus bhí go leor daoine ag tíocht as blát líar na busannaí agus ar na trénacha. Bhí an maiile seo bhí sé pacáilte. Agus tháinig lads leis an grúig fad agus leis na guitars agus bhí an píos a sprí an weekend. Ná ar nói tá an scéaltaí ag dul thart faoin phléig céan a níl mé cinse. Níl mé cinse. An bhí clú is féidir ará. Ach caithí mis ará ar an taobh eile den scéal gur phléaíontach a bhí ann. Bhí na togha agus rowan na gheoltóirí ann. Tháinig mise ceoltóirí clúteacha ag sinimir na sráid. A daoine mar Barney McKenna, Joe Burke, Finbar Fury a bhí ina fear óg an sin ach Pebre iontacha a bheithéad. Paddy Maloney, se bhí sé an ann agus Johnny McAvoy agus bhí de slúte de cheoltóirí iontacha Bobby Gardner and de John Bow buscador clúteach atá sa bhratan inis. Daoine mar sin bhí siad cheoltóirí iontacha a bheithéad ar bar a chóchta ag an am sin agus bhí an ceol go híntaach an seachtain sin. Ach na rudaí a tharing míchlú ar an áit, bíon rudaí mar sin agus i bhhad níos measa ar siúil ag mór féaltí na crinne inis. Tá is a gom go clúdaíonn sibh ceol agus dausa éarnacha agus an gcuil gur freisin. An caint bhí dausa éarnacha an bhfuil an takeíonn sibh le dausa seanós freisin? Tá an seom tá ranganna seanós, tá ranganna set dancing agus chuir maiile sin tá bín céalaí tá rudaí mar a dtéir normal uairháin sa mí agus is rís gá am sa mí uaireanta ar an domhnach ag a trí clog agus an duine agrion an na céalaí agus an set dancing ná Martin McCool. Tá sé bald an board agus déanann sé anna job ar na rudaí sin. Cha maiile sin tá a lán ranganna ar siúil an seo chumá
rangan na Gaeilge, rangan na Frankish, rangan na Spáineach, agus mar a dúras hena féin tá rangan na éagsúla ar siúlan seo ar fud na seachtainna. Agus na ICA tugann siad an seo chun na criniú agus tá dráméile an seo mar Can an ICA? Irish Countrymen's Association. Bhíonn siad an seo agus mar a dúras hena féin roinnt drámanna eile agus os rud an bhfuil an pandemic agin ní léon rudaí ag dul a raig ach tá mí dóchasach go mbeidh rudaí feabhas ar rudaí san áisneach agus tá mé ag súdaí ag teachtar leis a rís. Just chun caint bhí tradiisiún éarnacha tá muna gar chu maiid a gá gweascoil ag go mna bheith bhaile tá gá nó trí clubanna CLG freisin nach bhfuil? Club Neve Lamán, Club Pella, na Shamroga Pell, agus Oliver Plunkhead, Imaniacht, agus Cullion, just ar Emmeline Valja, Club Imaniacht, Cullion, agus Club Camogiacht, Gacén, Cullion, Oliver Plunkhead, agus Reintwa, tá an Camogiacht ag seosú agus tá bura fáis ar faoi láthair san íormhí caiimérá. Ceapan go sé an simúil go bhfuil club CLG Dave Lomans agus na Shamrogaí le ní siad a bhád na chéile nach bhfuil. Well, bar is all that bhí mé sé ball le Lomán marrán mar ultra agus chun an fíorne den sin tá na Shamrogaí agus na Lomán tá siad ag dul an cín gá clubanna anmha tá gá clubanna anmha. Tá géar equivalent idir an dá club ach tá marrán bailile ar fud na tíre atá an scéal mar an ggéine. Agus bhí an rá ar Club CLG Nave Lomán na Rangers blianta nuas nach raibh bhí siad bhuaigh siad an chun sinseir roinnt ceanna chuig uair san deaplín le blian an nús tá sí láidir. Louis tú a cumidis go raibh tú mar cheanadár scriban an leabhartlaat ag ceann áras ceoltas ceoltóirí éireann roinnthaid blianta ó hin agus rih tú a bheith ar a cheanadár bhí postimúil eile got nach raibh bhí tú ag gobar mar ultra agus mar substance abuse therapist. Agus dibrg tú le mar cheanna th Joe Garrity ar dibrg? Bhí Joe an príomh-ultra nuair a tháinig Mrs. Jack mar student in Éabh Lomán a raise dédí 64. Tá tú mar ceann donna tainú daoine a bhfuil méid a réomh a raibh aithne ag mar cheanna mar fuair sé bás timp a deap lína sul a rugad mé so níl a lán plán fága ag bháthair so níl aithne go mar mór an daoine a raibh aithne a bhfuil a raibh aithne acu ar mar cheannathir, you know? Cai mé rá bhí neartgéilge ag seo Garrity. Bhí neartgéilge. Agus de thug sé a lán takeíocht de daoine a raibh simachá ag gúrsaí géilge. Agus bhí an bainte go san CLG freisin? Ó, de bhí. Agus drámaíocht? Ó, bhí sé sa pantomimes nuair a bheith mise páirteach sna rudaí sin. Ó, bhí an talent ag Joe. Agus thuúna tú fé hanan ar Bhuaile me sé fé mar bhí buint mór ag mar chlan le cum luúil le scéil agus bhí Joe lánach i gach rud a bhí ar siúil
ceapam go raibh sé mar bháil den coiste chunde feig tamil agus mar sin thula mis a tracht ar go minic go leor. All right, cool. Okay, let me think. Caithfí mé ará gur mar dúirt Camillus, bhí an bheas ag na daine ar a bhí ag déile leis mad le cuasaí cumú clascéal. I think a hint, like, yeah. A taiste gom, like, ní hawan go doibig sé san ospidéal naomh lámans bhí sé mar cuid den club CLG san naomh lámans freisin. Da bhí sime an sime ag jo gúirsaí cumú clascéal. Da bhí. Okay, a Camillus is ceistmhóirí seo an bhfuil tú sásta leis an méid fás atá tar éis teacht ar an bhfuil an gcearr mar bhaile thar na blianta ag cur fás na haglaíochta seo ceoltas san áireamh? Well, tá an réasúnta sásta chun an fíorne dinsint. Tá lán fiabhas ar cuasa géige. Go mór go bhfuil an ionad seo an anna réúnach seo a ggéin agus mar a dúr mat agus restart tá roinnt clubanna well craimhna mar a cuairta marrá ar fud an chunda tá craimh bunathanis bailína Corrigaí agus tá ionad outreachin an sin agus baile Chuisleán an ionad atá dic mar ball agus sin cótas craimh anna láidir ar fád. Agus tá ráid eile. A shock branch. Nó raibh sibh ag fás níos sa bhfuil an gcearr, like, tá an baile deirfinn go bhfuil an baile ahra go mó hinne le tá lán fás ar an daonra agus le héad, so an bhfuil an baile sort anna difriúil an ámanar dá sibh níos nó go bhfuil sibh sás leis an baile? I think is féidir ará go bhfuil fiabhas mór tagtha ar an baile le 23 bliain nús. Baile an bhaithil se ar mar cearr agus tá chun féchant ar an baile agus an stad in bhfuil se tá fiabhas mór ar sin commáid. Agus nuair atá an déanra ag fás tá an gnó an baile ag fás agus ceapam go bhfuil an fiabhas an mór go generalta ar an baile an a bhí me se ag dul ar scoil ann. Agus ní hé sin cúpla seachtainna hen. Okay. Then look the one, mat féidir look dollar. Tá muid go léir brodó leis an áir nó is áithaithe mó an gar le bheith nach choí an. But cha fad is bhain se le lá an bhaileis. Tá cinál trúi agam go leor dus na gnóí atá an goras. Mar like tá na supermarkets mór se tar éis tíochttasteach ar imimean bhaile cosú le Aldi. Tá gá Aldi an tá gá Lidl an tá Tesco's agus í siúd an. Agus tá na sean businesses a bhí hartar an máile tá sí sin ágúna sí san. Agus nílig teachtainna nátí go leordas na háitiúchaí ag pound shops agus charity shops. Tá neir sin charity shops i lára bhaile agus pound shops. Tá sé deachar é cheistimiid. Agus féidir ará maithe sin trú ará go bhfuil an cuma chéana ar a lán baile fud na tíre. Tá sé mar an ggéana nachlún agus beidir tulach mór. Tá na bailse tá an ganóir siúil ganó go léir ag siúil ar imimean baile. Agus cos bailsí timppel an áitse, cos ar le Kilbeggan agus Castle Pollard agus Delvin agus Kinnegad agus na háitiúchaí sin. Tá sí tintrééis buile marfa á leis na rudí céine agus ní bháin sin choras an muhí Castle Pollard agus Kinnegad tá Aldi's agus Tesco's an. Ar agra na hagla nach rá a róhain tíháil gentach gus an áit hana hen.
Louis tú bailí átha leon an sin. Tá is go ghfuil stáisiún radio pobl bailí átha leon. Bhfuil éon chans an siad an sibh go mé stáisiún radio pobl sa bhfuil an gar? Well, for mis fé mar azoltí féin tá obair mór siúil le léid de tu. Ok, níor vis a go fi sin. Bos agus tá sé Jackar ceúna sáil chu mai. Ba bhrain rud é dam rud é go rá, mar cho fada san bhhain sé lum héin agus an choras radio tá sa tír níl me peochsásta leis. Go leor des na radio seo tá site ar fud na tír an is ceol an taobh maithe antu. Agus is an ceol céine tá chuile stáisiún. Níl difriocht, níl peocht difriocht idir cean idir an cean eile. Agus sé tróí nach bhfuil méid an rialacha chur a bhaim chun fios níos gléilí a chuir na stáisiún seo. Agus is tá fós stáisiún sa bhfuiln cear de chud Midlands 103 ach ní buintear úsáid as ceapam ach úr sa seachtain, úr amháin sa seachtain ó gáhar. Billy Mac, yeah. Bhí mis ag déanamh clár de ceáil tradiisiúnta ar feadh cúpla bliain ach nuair a chríochnaí mise an clár sin ní raibh mé ná an leanach leis níor chuidir aon duine eile ar an clár agus dúnadh an sláat sin. Tá clár ar siúil ar tróna an Downig Coppers an Brass agus sé pádraig go Duffy agus tá pádraig bald an bord seo agus bíon clár anna bhaithe pádraig agus is fíor a rá go bhaineann sé úsáid as an ggéilge go minic agus an ceol a chuann sé amach ceol tradiisiúnta céad fan géad. Den de chaidán áard. Den an paddy on a job sin. Tá sé mar cumach le bheithan bald an bord se tá sé ar an coiste lárnach den chomhaltas. sé ard cisteoir. De ard cóirla se. Bhí dic ar an coiste a bhunaigh an phlá ar súlmhaling gar agus dic lena réigla sin. Bhí denimar a feadh cúgna séad de blianta chuirmar sár obair san iireachtas agus bhí an baile ar bís nuair a tháinig an nuacht go raibh an phlá le bheith seo i 2020 ach hit an lugar an lag leis an COVID. Agus tá an na daoine sa bhaile ag takeú go mór idir daoine gnó agus na gná daoine sa shráid tá mór tá siad ag takeú go mór leis an phlá agus tá súil a going go léir go bhfuil an go mbeidh an phlá níos fearr agus níos mó ná an phláirí bheile mar an phlá ag teachta bhaile sin an mana atá going. The homecoming. Ok, bhí sé just caint libh a cairde ó bhaid libh aon eile a rás ar imíon mé? Well, ar ceann restard Matthew agus mé féin agus an bór go generalta agus an fur an seo ba bhfuil an bhuichas a crí a gháil ditsa daran agus tá fíorfáilte rót an seo agus tá súlagam bhfuil an agalah sású leat agus ba fáilte rót a ras an seo ríis. Ok, go míle maigad. Le linn na phlá. Déine mé sin, go maigad.